Nggak nyangka, vokalis The Changcutters bisa sekocak ini. Jadi ceritanya, ada fans yang nggak sengaja ketemu dia di pesawat. Bukannya fans yang grogi, malah si artisnya yang kikuk banget. Pas mau duduk di kursi kosong, kepalanya malah nyundul kabin pesawat. Langsung deh semua penumpang yang lihat pada senyum-senyum sendiri. Emang ya, kadang momen lucu itu datang tanpa direncanain, bahkan buat artis sekalipun.